สูงนะคะเนี่ย เหนื่อยแล้วจริงๆ ดูวิวนะคะ หายใจไม่ทั่วท้องแล้วค่ะตอนนี้ นี่นะคะ ไร่ข้าวค่ะ ทางมาไกลขนาดนี้ 2-3 กิโลนี่เพื่อมาดูข้าว ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าข้าวก่ำใช่ไหมคะ ที่ข้าวเป็นสีดำๆข้างในค่ะ ข้าวกำหรือว่าข้าวก่ำนะคะ เนี่ยค่ะ ภาษาเมียน mbiaangx gux naaiv, mbiaangx gux oc naaiv, cuotv benx yietc dorv yietc dorv naaiv. O, meih mbuo deic-bung heuc haaix nyungc mbiauh yaac hiuv, mbuo bung ganh bung zungv gaatv naaiv beiv lorqc naaiv. Yie mbuo zoux mbiauz-ndeic naaiv faaux jiex mbong daaih hlang gorx, yie ndiev yangh, yiem wuov ndiev biauv daaih taux naaiv nziex maaih buo mbaengx jauv fai buo dimv jauv fai 3 กิโล jauv oc. Naaiv norm mv dorv mbiauh jiez gorn nduov jieqv dien oc. นี่ข้าวก่ำนะคะ เริ่มออกสีดำๆแล้วค่ะ เม็ด เนี่ยนะคะ เขาปลูกไว้ค่ะ สวยมาก นี่นะคะ เจ้าของไร่อยู่ เอาหายไปไหนแล้วเจ้าของไร่ เจ้าของไร่อยู่นี่เนอะ กำลังจะถ่ายรูปด้วยกันนะคะ เจ้าของไร่อยู่นี่นะคะ พามาดูไร่นะคะ นี่ค่ะ เจ้าของไร่ นี่ค่ะ เจ้าของไร่ Naaiv wuov ndeic-ziouv oc naaiv. Ninh gorngv daaih gaeqv wuov haaix nyungc ziouv naaiv beiv, gaeqv guaa, gaeqv maiv ga'lorm, gaeqv haaix nyungc yaac mv bengv hiuv aqv naaiv. Naaiv mangc gaax dauh naaiv ninh gaeqv haaix nyungc beiv. Yie mangc gaax maiv ga'lorm. นี่นะคะ เถาแตงบนดอยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีลูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองมาดูมาหากันว่ามีไหม Naaiv mbuo Iu-Mienh nyei guaa-luangh oc naaiv. Mv baac hiuv duqv mangc guaa maaih mv bengv hiuv aqv. Cingx ninh mbuo daaih gaeqv baan liuz hitv mbuo daaih mangc gaax guaa-luangh maaih guaa nyei fai mv maaih. Maaih mienh jiex jauv ninh mbuo tengx gaeqv nyanc nzengc yaac mv bengv hiuv nor ninh mbuo gorngv. ค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ Mbuo mangc jienv mingh oc, mangc gaax maaih guaa nyei fai nor. O, mv deix maaih norm guaa yiem naaiv naaiv, bingx jienv naaiv gorqv naaiv. M'ziax buatc guaa fai mv buatc? M'ziax guaa. โอ้ เห็นแล้วค่ะ แตงลูกใหญ่มาก Naaiv yiem naaiv oc, lomh naaiv naaiv gaeqv nyanc duqv. ลูกขนาดเท่านี้นี่ เริ่มเก็บกินได้แล้วนะคะ แตงเล่นซ่อนหากันค่ะ หาไม่เจอนะคะ ลูกนี้นี่เก็บกินได้แล้วค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งลูกนะคะ โอเคค่ะ โอ้ ตรงนี้มีอีกลูกหนึ่ง Yie naaiv maaih norm guaa oc, naaiv buangh jienv naaiv naaiv. Buangh jienv naaiv naaiv. นี่ค่ะ มีอีกลูกหนึ่ง ลูกใหญ่มาก เก็บได้แล้วนะคะ ลูกขนาดนี้เก็บได้แล้วค่ะ เล่นซ่อนแอบกันค่ะ Ninh mbuo bingx jaax, mienh lorz gaax buatc mv buatc naaiv. Aengx maaih norm yiem naaiv oc, guaa dorn gaeqv nyanc kuv gau naaiv, ninh mbuo gorngv naaiv. มีอีกลูกหนึ่ง ลูกเล็กๆ Ginh, ginh, ginh.